Inapō nei i tū ai te hui tuatahi a te rōpū pakihi o Takiwai. He rōpū i hangaia ai hei atawhai, hei whakamarumaru hoki i ērā o Ngāi Tātou e tōmina nui ana ki te uru ki ngā mahi whakahaere pakihi i te rohe o Rotorua whānui. He huihuinga ātaahua, he huihuinga whakanui anō i te kaupapa o Takiwai. Ko te mea nui he he tūtakitaki ki ngā mea kāre anō kia tūtaki, ā, ko te te whakakaha i i ngā ngā whanaungatanga i waenganui i a tātou, ā, ko ko te kai a te rangatira, te kōrero ki wō hoa, ā, he anei wō mahi. Ko te tūāpapa o te hui nei me ērā atu ka whai ake, arā kia whakahaerehia ki roto i te wairua motuhake o ngā taonga tuku a ngā mātua tīpuna. Ko te rerekētanga ko te wairua tonu o te hui. I runga anō i ngā kaupapa o te Māori, te manaakitanga, te whanaungatanga, te kotahitanga. Kōrero ki ngā mea kua roa nei e mahi ana wēnei mahi, whātorotoro nei wā rātou awhi ki ngā mea kātahi anō ka tīmata. Pēnei i a mātou nei. I tēnei wā kei te whakaaro kia rere ki rāwāhi, he mahi pakihi anō ki reira, ki roto o Tūpae. Nō reira, te tūmanako ka eke ki ngā taumata rā, koinā te tūmanako. I runga anō hoki te whai i te ao pākihi, kāre hoki e kore he nui tonu ngā piki me ngā heke, engari ma te ūpoko pakaru tonu, tērā pea ka taea ai ōna tihi. Ā, me pēnā ka tika, me ūpoko pakaru, ā, ā, kaua e mā te waewae tūtuki ai. I roto o ngā marama e whai ake nei, e toru, e whā noa atu rānei, ka huihuinga pēnei ka whakahaerehia. Engari ko te mea nui kē, kua rewa a Takiwai hai komiti ārahi. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.